Текстің исеме моң кеуәте деп аталам. Табиғатта ике тауышты янәш яңғыратып, хайрай білген құштар болған кеуік, бір ыңғай құшар тауыш сығарып моңлана білген халықтар да бар. Олар көп түгел. Бұл исемлікте біз, башқұрттар да бар. Үзілеу, ябай көйлеуді немәһіменен айырылағың. Ул табиғат тудырған тауыштарды қайт ауас иші қабатлап яңғыратуғына түгел. Оның ғажабы, йырсының тауышында ике, қайһы бірді хатта өз түрлі үндің бір юлы яңғырап ишетілуінде. Құрайға қушылып үзілеу, біздің милли хазинабыз. Ул башқа халықтарда ұсырамай. Бұл ұсырақта түп тауыш урнына құрай яңғырай, әйерсен үнді тамақ түбі сығара. Кешеләр борын үзләүден күңелде әмәлләү, тәнде дауалау хәләтенә ихтибар иткән. Дөресрәге, ул иң әүвәл сихәтләндереү ысулы буларак барлыкка килгән. Галимдар катмарлы тикшеренүләр үткәреп, үзләүдең бик күп ян һәм тән авыруларына шифа булуын исбат иткән. Халкыбыз борын-борындан үҙен табиғат менән бер бөтөн итеп тойып яшәгән. Шуғалай ер, һыу, һауа, ут тудырған һәр өн, һәр аваз оның күңелендә ҡайт аваз булып ҡына яңғырамаған, йөрәген ашҡындырған, рухын нығытҡан, йәненә шифа булған. Башҡорт донъяны нисек бар, шулай ҡабул иткән, яратҡан. Уралынан да камилыраҡ, изге урын була алыуын күҙ алдына ла килтермәгән. Урал тауынан ҡырҡып алынған үләндән ҡойолған илаһи моң, табиғаттан отоп алған өндәрҙе ҡабатлап үзләү һәм башҡорттың күңел күгенән һыҙылып төшкән халыҡ йырҙары бар. Уларҙы ут та йота алмай, һыу ҙа йыуа алмай, ел дә иләй алмай. Улар мәңгелек. Тотош уҡып сыҡтыҡ. Хәҙер диктанттың исемен яҙып тергеҙәйек. Моң кеүәте. Моң кеүәте. Беренсе һөйләмде тулыһынса уҡып сығам. Табиғатта ике тауышты йәнәш яңғыратып һайрай белгән ҡоштар булған кеүек, бер ыңғай ҡушар тауыш сығарып моңлана белгән халыҡтар да бар. Башлайбыҙ. Табиғатта ике тауышты йәнәш яңғыратып, табиғатта ике тауышты йәнәш яңғыратып, хайрай белгән ҡоштар булған кеүек. Хайрай белгән ҡоштар кеүек. Ҡоштар булған кеүек. Хайрай белгән ҡоштар булған кеүек. Бер ыңғай ҡушар тауыш сығарып. Бер ыңғай ҡушар тауыш сығарып. Бер ыңғай ҡушар тауыш сығарып. Ҡушар тауыш сығарып моңлана белгән халыҡтар да бар. Моңлана белгән халыҡтар да бар. Һөйләм тамам, тикшереп сығайыҡ. Табиғатта ике тауышты йәнәш яңғыратып һайрай белгән ҡоштар булған кеүек, бер ыңғай ҡушар тауыш сығарып моңлана белгән халыҡтар да бар. Бик ҡыҫҡа икенсе һөйләм. Улар күп түгел. Улар күп түгел. Улар күп түгел. Был исемлектә без, башҡорттарҙа, бар. Был исемлектә без, башҡорттарҙа, бар. Башҡорттарҙа
бар. Тикшереп сығайық, бұл исемліктә біз башқұрттарда бар. Артабан яңы юлдан башлайбыз һөйләмде. Үзләү ябай көйләүдән нимәһе менән айырыла һуң? Үзләү ябай көйләүдән нимәһе менән айырыла һуң? Нимәһе менән айырыла һуң? Тикшерәбез. Үзләү ябай көйләүдән нимәһе менән айырыла һуң? Ул тәбиғәт тудырған тауыштарды ҡайтауаз ише ҡабатлап яңғыратыу ғына түгел. Ул тәбиғәт тудырған тауыштарды ҡайтауаз ише ҡабатлау, тауыштарды ҡайтауаз ише ҡабатлап яңғыратыу ғына түгел. Ҡайтауаз ише ҡабатлап яңғыратыу ғына түгел. Яңғыратыу ғына түгел. Тикшереп үтәйек. Ул тәбиғәт тудырған тауыштарды ҡайтауаз ише ҡабатлап яңғыратыу ғына түгел. Уның ғәжәбе йырсының тауышында 2, ҡайһы берҙә хатта 3 төрлө өндөң бер юлы яңғырап ишетелеүендә. Уның ғәжәбе йырсының тауышында 2, ҡайһы берҙә хатта 3 төрлө өндөң бер юлы яңғыраш ишетелеүендә. 3 төрлө өндөң бер юлы яңғырап ишетелеүендә. Уның ғәжәбе йырсының тауышында 2, ҡайһы берҙә хатта 3 төрлө өндөң бер юлы яңғырап ишетелеүендә. Яңы юлдан башлайбыҙ. 3-нче абзац. Ҡурайға ҡушылып өзләү беҙҙең милли хазинабыҙ, ул башҡа халыҡтарҙа осрамай. Ҡурайға ҡушылып өзләү. Беҙҙең милли хазинабыҙ. Ул башҡа халыҡтарҙа осрамай. Ҡурайға ҡушылып өзләү беҙҙең милли хазинабыҙ, ул башҡа халыҡтарҙа осрамай. Был осраҡта төп тауыш урынына ҡурай яңғырай, ә эйәрсән өндө тамаҡ төбө сығара. Был осраҡта төп тауыш урынына ҡурай яңғырай.
Кура яңгырай. Ә эйәрсән өндө, тамак төбө сығара. Ә эйәрсән өндө, тамак төбө сығара. Тикшеріп қарайық, бұл осырақта төп тауыш орнына қура яңғырай, ә эйәрсән үнді тамақ төбі сығара. Ихтибар яңы юлдан башлана икенсе һөйләм. Кешеләр борын үзләүден күңелде әмәлләү, тәнде дауалау һәләтенә ихтибар иткән. Кешеләр борын үзләүден күңелде әмәлләү. Күңелде әмәлләү, тәнде дауалау һәләтенә ихтибар иткән. Һәләтенә ихтибар иткән. Тикшерәбез. Яңы юлдан булды бұл һөйләм. Кешеләр борын үзләүден күңелде әмәлләү, тәнде дауалау һәләтенә ихтибар иткән. Дөресрәге, ул иң әүвәл сихәтләндерү ысулы буларак барлыкка килгән. Дөресрәге, ул иң әүвәл сихәтләндерү ысулы буларак барлыкка килгән. Ысулы буларак барлыкка килгән. Тикшерәбез. Дөресрәге, ул иң әүвәл сихәтләндерү ысулы буларак барлыкка килгән. Галимдар катмарлы тикшеренүләр үткәреп, үзләүдең бик күп йән һәм тән авыруларына шифа булуын исбат иткән. Галимдар катмарлы тикшеренүләр үткәреп, үзләүдең бик күп йән һәм тән авыруларына шифа булуын исбат иткән. Исбат иткән. Тикшерәбез. Галимдар катмарлы тикшеренүләр үткәреп, үзләүдең бик күп йән һәм тән авыруларына шифа булуын исбат иткән. Артабан һуңгы абзац башлана яңы юлдан. Халкыбыз борын-борындан үҙен тәбиғәт менән бер бөтөн итеп тойып йәшәгән. Халкыбыз борын-борындан үҙен тәбиғәт менән бер бөтөн итеп тойып йәшәгән.
Халкыбыз борын-борындан үзен табигать менән бер бүтән итеп тоеп яшәгән. Шугалай ер, һыу, һава, ут тудырган һәр өн, һәр аваз уның күңелендә кайт аваз булып кына яңгырамаган, йөрәген ашкындырган, рухын ныгыткан, яненә шифа булган. Катмарлы һөйләм. Шугалай ер, һыу, шугалай ер, һыу, һава, ут тудырган һәр өн, һава, ут тудырган һәр өн, һәр аваз уның күңелендә, һәр өн, һәр аваз уның күңелендә кайт аваз булып кына яңгырамаган, уның күңелендә кайт аваз булып кына яңгырамаган, йөрәген ашкындырган, рухын ныгыткан, яненә шифа булган. Рухын ныгыткан, яненә йөрәген ашкындырган, рухын ныгыткан, яненә шифа булган. Рухын ныгыткан, яненә шифа булган. Башынан укыйм. Шугалай ер, һыу, һава, ут тудырган һәр өн, һәр аваз уның күңелендә кайт аваз булып кына яңгырамаган, йөрәген ашкындырган, рухын ныгыткан, яненә шифа булган. Башкорт дөньяны нисек бар, шулай кабул иткән, яраткан. Уралынан да камиллырак, изге урын була алуын күз алдына ла килтермәгән. Башкорт дөньяны нисек бар, башкорт дөньяны нисек бар, шулай кабул иткән, яраткан. Шулай кабул иткән, яраткан. Уралынан да камиллырак, уралынан да камиллырак. Уралынан да камиллырак, изге урын була алуын, күз алдына ла килтермәгән. Изге урын була алуын, күз алдына ла килтермәгән. Күз алдына ла килтермәгән. Тикшерәбез. Башкорт дөньяны нисек бар, шулай кабул иткән, яраткан, уралынан да камиллырак, изге урын була алуын күз алдына ла килтермәгән. Урал тауынан кыркып алынган үләндән куелган илаһи моң, табигатьтән отып алган өндәрде кабатлап үзләү һәм башкорттың күңел күгенән һыҙылып төшкән халык йырҙары бар. Урал тауынан кыркып алынган, Урал тауынан кыркып алынган, кыркып алынган үләндән ҡойолған илаһи моң,
үләндән қойылған илаһи моң, тәбиғәттән отып алған өндәрҙе, тәбиғәттән отып алған өндәрҙе ҡабатлап өзләү, ҡабатлап өзләү һәм башҡорттың күңел күгенән, һыҙылып төшкән халыҡ йырҙары бар. Күңел күгенән, башҡорттың күңел күгенән, әллә бик шәп уҡыймы? Аҙағы саҡына шәберәк итеп бара. Мин ҡарайым, кем һуң яҙа, шуңа ҡарап беләм инде. Өлгөрәләр беҙҙең телевизор ҡараусылар. Ҡабатлап өзләү һәм башҡорттың күңел күгенән һыҙылып төшкән халыҡ йырҙары бар. Күңел күгенән һыҙылып төшкән халыҡ йырҙары бар. Халыҡ йырҙары бар. Тикшереп ҡарайыҡ. Урал тауынан ҡырҡып алынған үләндән ҡойолған илаһи моң, тәбиғәттән отоп алған өндәрҙе ҡабатлап өзләү һәм башҡорттың күңел күгенән һыҙылып төшкән халыҡ йырҙары бар. Уларҙы ут та йота алмай, һыу ҙа йыуа алмай, ел дә иләй алмай. Уларҙы ут та йота алмай, ут та йота алмай, һыу ҙа йыуа алмай, һыу ҙа йыуа алмай, ел дә иләй алмай, ел дә иләй алмай. Иләй алмай. Уларҙы ут та йота алмай, һыу да йыуа алмай, ел дә иләй алмай. Һуңғы һөйләм, улар мәңгелек. Улар мәңгелек. Бөтә тексты яҙып бөттөк, хәҙер яңынан башлайыҡ. Мин яйлап уҡыйым, һеҙ үҙегеҙ күҙәтеп сығыҙ, артабан ваҡыт буласаҡ, тағыла үҙегеҙҙе тикшереп алырға. Беҙҙең бөгөн текстың исеме «Моң ҡеүәте». Тәбиғәттә ике тауышты йәнәш яңғыратып һайрай белгән ҡоштар булған кеүек, бер ыңғай ҡушар тауыш сығарып моңлана белгән халыҡтар ҙа бар. Улар күп түгел. Был исемлектә беҙ, башҡорттар ҙа бар. Өзләү ябай көйләүҙән нимәһе менән айырыла һуң? Ул тәбиғәт тыуҙырған тауыштарҙы ҡай тауас ише ҡабатлап яңғыратыу ғына түгел. Уның ғәжәбе, йырсының тауышында ике, ҡайһы берҙә хатта 3 төрлө өндөң бер юлы яңғырап ишетелеүендә. Ҡурайға ҡушылып өзләү. Беҙҙең милли хазинабыҙ, ул башҡа халыҡтарҙа осрамай. Был осраҡта төп тауыш урынына ҡура яңғырай, ә эйәрсән өндө тамаҡ төбө сығара. Кешеләр борон өзләүҙең күңелде әмәлләү,
тәнде дауалау хәләтенә игътибар иткән. Дөресрәге, ул иң әүвәл сихәтләндерү ысулы буларак барлыкка килгән. Галимдар катмарлы тикшеренүләр үткәреп, үзләүдең бик күп йән һәм тән авыруларына шифа булуын исбат иткән. Халкыбыз борын-борындан үҙен тәбиғәт менән бер бөтөн итеп тойып яшәгән. Шуғалай ер, һыу, һауа, ут тудырған һәр өн, һәр аваз уның күңелендә ҡайт аваз булып ҡына яңғырамаған, йөрәген ашҡындырған, рухын нығытҡан, йәненә шифа булған. Башҡорт донъяны нисек бар, шулай ҡабул иткән, яратҡан, уралынан да камиллыраҡ, изге урын була алыуын күҙ алдына ла килтермәгән. Урал тауынан ҡырҡып алынған үләндең ҡойолған илаһи моң, тәбиғәттән отоп алған өндәрҙе ҡабатлап өзләү һәм башҡорттың күңел күгенән һыҙылып төшкән халыҡ йырҙары бар. Уларҙы ут та йота алмай, һыу да йыуа алмай, ел дә иләй алмай. Улар мәңгелек. Шуның менән беҙҙең текст тамам, хәҙер үҙегеҙ күҙегеҙҙе йүгертеп сығып, тағыла бер тапҡыр ҡайһы бер ҡыйын урындарын